Nyob zoo rau kuv tsev me neeg Hmoob nyob thoob qab ntuj los yog hais tias nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv Seev Xeem Vwj kuv yuav los qhia ib hauv kuab tshuaj zoo zoo uas yog peb niam peb txiv tus tshuaj qhiav dub, peb niam peb txiv ib txwm siv los yog peb pog suab yawg suab pog koob yawg koob lawm ib txwm siv ua ntu zus puag thaum i los txog niaj hnub niam no. Peb kuj tsis tau muab peb tus kuab tshuaj ntawm no tso tseg, tsis tag ntawd peb tus kab tsib ntshav, peb niam peb txiv yeej ib txwm cog ua ntu zus los tsis hais koj kuv peb yeej paub hais tias peb tus tshuaj qhiav dub thiab peb tus kab tsib ntshav peb niam peb txiv yeej ib txwm siv ua ntu zus. Los txog niaj hnub niam no yog leej twg tseem tshuav niam tshuav txiv ces nws yeej tseem cog ua ntu zus rau tej me qab vaj tsib taug tom vaj. Tsis tag ntawd los tus kab tsib ntshav los yeej tseem cog, tab sis los rau lub ntuj niam no tej av kuj tsis zoo raws li lub siab xav li uas lub neej puag thaum i lawm, ces tus kab tsib ntshav yeej cog laib tsawg zog lawm, tab sis tus qhiav dub sawv daws yeej tseem cog muaj kawg nkaus li. Es tej nom tej tswv los yog hais tias luag tswv tuam txhab, luag neeg txawv teb chaws luag thiaj li muab soj ntsuam, luag thiaj paub hais tias peb tus kuab tshuaj ntawm no yog ib tug kuab tshuaj tseem ceeb tshaj plaws. Tus thib ib yog tus qhiav dub, tus thib ob yog tus kab tsib ntshav, thib peb yog tus tshuaj kab lias. Kuj yog tus ib hauv tshuaj muaj nuj nqis tshaj plaws nyob rau peb tsev Hmoob. Lawv thiaj muab coj mus soj ntsuam kuj yog ib tug kuab tshuaj tseem ceeb, lawv thiaj muab coj los tsim ua ib tug kas fes qhiav dub. Li tam sim no kuv tab tom tsom rau nej pom ntawm no coj los kho peb ib tsoom me Hmoob los yog peb haiv me neeg nyob thoob ntuj tej roj ntsha, vim hais tias koj thiab kuv los yog hais tias peb txhua txhua leej txhua tus peb muaj mob vim yog los peb ntawm peb cov roj ntsha tsis zoo lawm. Yus laus muaj hnub nyoog lawm ces yus cov roj ntsha kuj tsis zoo, ces thiaj li ua rau yus thiaj li muaj mob ntau tsav ntau yam. Tsis hais muaj mob taub hau txias los yog hais tias mob raum mob plawv los yog hais tias mob ncauj plab los yog koj mob qoj noj ntshav rau koj lub cev, rau koj lub nruab nrog los yog nraum koj daim cev nqaij daim tawv sab nraum no los kuj yog tag nrho. Los yog hais tias koj mob taw vwm, mob tuag tes tuag taw los yeej yog los ntawm koj cov roj ntsha tag nrho. Los mus rau koj tsev me nyuam tsis zoo, tsev me nyuam ua pob ua paug, koj lub nrog cev los yog hais tias koj tej plab hnyuv nws ua pob ua paug, koj tawm rooj tau ntshav los yog hais tias koj lub paj hlwb nws khiav tsis zoo los yog koj ua ib tug neeg noj noj qe qauj los yog hais tias koj muaj siab khov muaj po o los nws tuaj yeem yuav mus kho tau rau koj. Yog hais tias thaum koj los haus lawm es koj tej roj ntsha ho haum rau nws thiab, nws yuav tuaj yeem mus kho tau koj tus mob ntawm koj lub cev. Nws yuav tuaj yeem los muab daws mus pov tseg kom koj kaj siab, kom koj noj qab haus huv, kom koj lub ntsej muag ho tshiab, koj tej nqaij tej tawv yuav tshiab yuav rov qab ci ntaug lees rau koj tus kheej. Koj txawm yog ib tug neeg tag tag koj lub dag lub zog, tsis hais poj niam txiv neej los yog koj lub cev qhuav qhuav los tus tshuaj no tuaj yeem yuav los mus kho tau rau koj, kom koj tej nqaij tej tawv nws rov qab zoo nkauj. Koj txawm yog ib tug neeg koj mob mob plawv, koj mob mob raum los yog hais tias koj mob mob kab phob, es koj tej plaub hau twb hle tag, es tshuav ob peb nyuag txauj ua daug dig lawm xwb los thaum koj los haus tus tshuaj no, koj qhov mob zoo lawm ua rau koj tej me plaub hau tuaj yeem rov qab tuaj tau. Kuv qhia ib yam li ntawm kuv tus kheej ces kuv yog tus neeg zoo li ntawd na. Kuv ces mob plawv ces mob raum, ces thaum mob raum li no ces mob rau kuv lub ncauj plab, ces thaum uas koj lub ncauj plab tsis zoo lawm, ces yuav ua mus rau mob rau koj lub duav, ces yuav mob nce rau saum nraum koj lub nraub qaum. Koj ob tug xam nraub qaum ntawd mus rau saum koj lub xub qwb nce rau koj lub taub hau, ces yuav mob mus rau koj tej pob muag los yog hais tias mob rau koj tej tawv nqaij tawv taub hau ntawd tag, ces koj tej plaub hau ces los yog kuv tej plaub hau, ces yeej zoo nkaus li uas tej plaub npua es thaum uas koj muab rhaub dej hlab rau, es koj cia li rub ces nws cia li rho los lawm. Kuv yog ib tug neeg, kuv twb mob txog qhov ntawd lawm, tab sis thaum kuv ho los pom tus kuab tshuaj qhiav dub ntawm no, los yog tus kas fes qhiav dub ntawm no, ces kuv thiaj li qhib siab los haus ces nws kuj los pab tau rau kuv lub cev ntaj ntsug. Nws kuj zoo los lawm 80 los yog 90 percent ntawd lawm, ces kuv kuj muaj lus zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los piv tau. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum koj los pom lawm koj yuav qhib siab lug los haus ib yam nkaus li kuv. Koj txawm tau ib tug mob raws nraim li qhov kuv qhia los ntawd los koj txhob tag kev cia siab. Txawm koj tej txheeb tej ze los yog koj cuab yim neej muaj ib tug me nyuam, luag tej hais tias qaug dab peg, thaum ub peb Hmoob peb hais tias qaug dab peg yom, los koj tuaj yeem los yuav tus tshuaj no rau nws haus. Thaum nws cov ntshav haum tus tshuaj no, tuaj yeem yuav mus pab tau rau nws tag nrho. Koj muaj tus me nyuam los yog koj tus kheej mob rwj mob qog rau ntawm koj ib ce los tuaj yeem haus tau tag nrho. Kuv cuab yim neej, kuv muaj cov mob li ntawd kuv twb los haus tau zoo lawm. Los yog hais tias kuv tus kheej kuv kuj muaj mob qog rau ntawm kuv sab xub pwg, lub qog twb luaj nkaus ib yam li lub ntsia kws tawv tawv li ntawd lawm, kuv los haus rau nws tuaj yeem mus kho tau kuv lub qog ntawd cia li yaj cia li nyias zuj zus pais li lawm. Tsis tag ntawd kuv kuj muaj ib qho nyob rau ntawm kuv lub caj dab kuj luaj nkaus li lub qe nquab lawm, tab sis mas kuv haus rau ces nws kuj maj mam yaj zuj zus lawm, ces kuv kuj zoo siab tshaj plaws. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum koj los haus lawm koj yuav zoo tib yam li kuv, yog tias koj cov roj ntsha haum nws lawm, nws tuaj yeem yuav mus pab tau rau koj. Txhob tag txoj kev cia siab, yog hais tias koj tab tom npaj tau ib pob nyiaj, koj xav hais tias koj yuav muab coj mus yuav ib lub tsheb coj los caij, los yog koj yuav muab ib lub tsev zoo zoo ob peb tshooj coj los nyob, tab sis kuv thov hais rau koj hais tias yog koj tsis muaj tus mob ces ua Vajtswv Yawm Saub tsaug, yog hais tias koj ho muaj tus mob li qhov kuv qhia los no, koj rheev rawm muab coj mus ua koj lub tsev nyob, qhib siab los haus tus kuab tshuaj ntawm no mus pab rau koj tus mob, mus tua koj tus mob kom koj tus mob tuag yaj ntshis ntawm koj lub nrog cev. Koj mam li qhib siab rov los ua koj tej vaj tej tsev, nws tsis tau lig rau koj mog kuv tsoom me phooj ywg. Los yog hais tias koj xav hais tias koj tab tom muaj ib tug mob lawm ua rau koj yuav tag txoj kev cia siab no los koj txhob tag kev cia siab na. Tseem tshuav tus kuab tshuaj qhiav dub ntawm no los yog kuab tshuaj qhiav ntshav, kuab tshuaj kab tsib ntshav, kuab tshuaj tshuaj kab lias ntawm no, nws tseem yog ib tug cawm seej rau koj na kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob li ntawm kuv tus kheej kuv muaj ib tug mob li qhov kuv hais los ntawd, kuj ua rau kuv tag txoj kev cia siab, kuv kuj xav hais tias ntshe yuav tsis muaj ib yam dab tsi los kho tau kuv, los yog hais tias yuav tsis muaj ib tug cawm seej yuav los kho tau kuv lawm, tab sis txog thaum kawg kuv kuj los ntsib ib tug cawm seej ntawm no los yog hais tias hauv tshuaj qhiav dub kab tsib ntshav ntawm no, nws kuj tseem los pab tau rau kuv tus mob kuj zoo los lawm ntau tshaj plaws. Niaj hnub nim no kuv mus ua dab tsi los kuv kuj tsis nco qab txhawj hais tias kuv lub zog tsis txaus. Kuv kuj los nyob ib yam li yav tag dhau los lawm thiab. Es koj los pom los txhob ua siab deb na, qhib siab los noj qhib siab los haus. Peb lub cev ntaj ntsug yog lub tseem ceeb tshaj plaws, peb txoj sia, peb txawm muaj ib pob nyiaj, muaj ib tsev nyiaj, ib tog luj neeg ib tog luj nyiaj los yog peb txoj sia yaj ntshis hnub twg lawm ces peb yeej nrhiav tsis tau qhov twg li na kuv tsoom me phooj ywg. Es yog hais tias koj tab tom muaj tus mob zoo li ntawd, txhob rheev rawm mus hlub lwm yam na. Txhob rheev rawm mus hlub lwm yam es los hlub koj tus kheej tso, los hlub koj txoj sia tso, koj txoj sia thiab koj tus kheej. Yog thaum koj tsis muaj ib pob nyiaj los koj muaj txoj sia khov kho, koj tus kheej koj lub dag lub zog tseem nyob khov kho, koj mam li qhib siab mus khwv pob nyiaj rov los rau koj lub hnab tseem tau nawb mog. Kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, es yog hais tias nyob ntawm koj lub zos ntawm ko, thaum koj los pom kuv daim video ntawm no lawm, yog hais tias ntawm koj lub zos muaj, qhib siab mus yuav coj los haus, nws yuav pab tau rau koj. Yog hais tias tsis muaj, koj hu ncaj nraim rau kuv Seev Xeem Vwj, kuv yuav txaus siab xa rau koj txhua lub sij hawm. Kuv tus xov tooj yog 29299459, los yeej tau tib yam nkaus na. Tsis li ntawd koj kuj hu ncaj nraim rau kuv tus Facebook los kuj tau tib yam nkaus li ntawd. Es kuv vam thiab cia siab hais tias thaum koj los pom lawm koj yuav tsis ua siab deb, koj yuav qhib siab los nyob ze ze ntawm hauv kuab tshuaj kas fes qhiav dub los yog hais tias tus kab tsib ntshav ntawm no li ntawd. Kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua na.